Fi yw Elen Evans a fi'n rheolwr llawrydd ar gyfer Beacons Cymru. So mae Beacons Cymru yn sefydliad Cymru gyfan sy'n grymuso'r genhedlaeth nesaf o bobl ifanc i weithio yn y diwydiant cerddoriaeth. Be dyn ni'n wastad yn trio wneud yw roi'r sgiliau yna i bobl ifanc, bod nhw'n dysgu sut i fod yn dechnegydd sain, sut i fod yn artist hunan gynaliadwy, sut i fod yn project manager. Maen nhw'n mynd â'r sgiliau yna wedyn ac yn mynd adre i'w milltir sgwar ac yn trefnu digwyddiadau neu eisiau dechrau prosiectau newydd yn eu cymunedau. A dyna beth sy'n holl bwysig i weld. Dyn ni yma yn Porters yng Nghaerdydd, sef un o cartrefi Beacons, achos dyn ni'n rhoi digwyddiadau yma bob mis, ond dim ond fan hyn mae'r digwyddiadau yma'n digwydd dros Gymru gyfan. A mae jyst yn wych gweld pobl ifanc yn perchnogi i sgiliau nhw, yn dysgu gan eu cyfoedion nhw, yn dysgu gan bobl proffesiynol sydd yn gweithio yma yng Nghymru a tu hwnt, mynd â'r sgiliau yna a mynd â'r adre gyda nhw.